Ntawm no yog tus tshuaj qab los noj mov, nws yuav pab tau zoo heev. Tus tshuaj qab los ntawm no nws pab kho kom koj cov nqaij no nws, koj yuag yuag ces nws yuav kho koj rog tuaj na, rog zoo tuaj. Yog hais tias cov niam tsev leej twg yug me nyuam tag, muaj me nyuam muaj ob hlis noj tau, ces noj tus tshuaj ntawm no nws yuav pab kho kom koj muaj mis, muaj kua mis rau me nyuam noj na. Nws kho tau zoo heev li os. Tus tshuaj ntawm no nws yog tshuaj qab los noj mov thiab noj rog na, tus tshuaj noj rog na. Ho tus ntawm no yog lub tshuaj ntxuav muag na, lub tshuaj ntxuav muag ntxuav kom koj txhob muaj quav hnav, muaj hiav, muaj kab txoos na, koj dawb dawb na. Nws ntxuav pab tau zoo heev. Leej twg nyiam ces sau ntawv rau kuv na, kuv lub fev sau tias tsis tau xaiv yog no na. Leej twg xav nug dab tsi nug kuv tau na. Kuv muaj tshuaj nyob hauv tsev tib si lawm. Tus tshuaj ntawm no nws yog tshuaj qab los noj mov, tshuaj rog na, pab tau zoo heev li os. Leej twg nyiam ces nug kuv tau na, kuv muaj muag nyob hauv tsev tib si. Kuv muaj tshuaj nyob hauv tsev no, leej twg yuav nug kuv na, kuv ib yam muag yus tshuaj qab los noj mov thiab kho pab yus cov niam tsev kom nws rog tuaj zoo tuaj na. Cov txiv tsev los noj tau ib yam nkaus na, poj niam txiv neej noj tau ib yam nkaus. Cov me nyuam txij 6 xyoo mus ces noj tau tas na. Leej twg nyiam no ces nug kuv tau na, kuv muaj muag nyob tsev os.